Alo. Şöyle kısalım. Hoş buldum. Sen Bisteğri Gül'de yatarsın Şevki Lahan'dan. Ben kül döşenim. Gülheynimin hette sebep ne? Ey can, sebep ne? Işıtmaz şulesi günün. Kusar zehrini düşünceler. Çiçek açmaz, bülbül ötmez olur. Sıvanır katran gibi geceler. Yüreğin yangını dinmez. Devleşir kıvılcımlar. Yalnızlık kesilmiş bir pınar gibi. Cem Sultan ağlar. Çalınıp durmakta çan, varlığın şevkine inat. Napoli ezansız, Napoli kahpe. Yarasalar Napoli'de kanat kanat. Uçuşur karanlık mermerlerinde. Bin türlü acıyla dolar hicran. Hasret yumruklaşır, kör düğüm olur, kahrolur can. Napoli üstüne çöker, bulutlar, bulutlar, yalnızlık kesilmiş bir pınar gibi. Cem Sultan ağlar. Dök yaşların sitaresin. Ey bir sitarecem. Girecekler kanına. Bu dem. Kamışlar kağıda mısralar dizer. Morlaşır hayalin ufkunda dağlar. Yalnızlık kesilmiş bir pınar gibi. Cem Sultan ağlar. Teni tuzağa düşmüş Cem Sultan'ın. Vurulmuş bir nazlı ceylan gibi. İnsin zühre yıldızı yere kan gibi. Var mıdır ilahi köhne cihanda huzurla yaşanan bir vatan gibi? Huzur, kupada zehir zemberek. Uzatır avuçlarını tutar ya, her şey engerek. Ve alıp gider başını Cem Sultan. En eski şarkıların çalındığı bir diyara. Soluksuz koşar, nefessiz koşar, bir beyaz tomurcuksuz bahara. Napoli sinsi, Napoli ağyar. Napoli'de bir sarayda bir cemal, yalnızlık kesilmiş bir pınar gibi. Cem Sultan ağlar, Cem Sultan ağlar. Agusu dökülür içine Cem Sultan'ın, hırsıyla sultanlığın düştüğü yerde. Kaldırır yumruklarını vurur, devleşir sancılar yeni baştan. Soğuk, katı ve zalim. Napoli çıldırır, Napoli kudurur. Taşa vermiş göğsün anneler emsin diye. Bir kırık testiden sızan su hayat. Dağların ardında kaldı masallar. Ne nazlı çiçek hatun, ne at, ne pusat. Yalnızlık kesilmiş bir pınar gibi. Cem Sultan ağlar. Napoli çıldırır. Napoli kudurur. Cem Sultan ağlar. Dil helak eyler gözüm. Hançer çeker can üstüne. Gör ne hunidir. Görün kim kan ider kan üstüne. Yüreğin kanıyla yazılır mısralar. Cem Sultan ağlar. Ölüm o rengiyle safran sarısı. Bir kırbaç misali savrulur durur. En taze çiçeklerin hatırası. Büker boynunu kurur. Esaret ölümde son bulur Napoli'de. Esaret bir kördüğüm. Yalnızlık kesilmiş bir yassı pınar gibi gördüğüm. Cem Sultan'ın yası. Talihsiz Cem Sultan diye. Osmanlı ağlar. Osmanlı ağlar. Bir kar tanesi. Bir kırık testiden sızan su hayat. Dağların ardında kaldı masallar. Hadi bakalım. Şimdi tanıştırmak istediğim bir melodi var. Bu melodiyi daha önce tanıştırmıştım. Bu farklı bir versiyonu. Çok güzeldir. Dinleyicisini böyle okşayarak dinlettiriyor kendini. Hadi bakalım.
Melodi sesimiz nasıl? Yeni gelenlerimiz hoş geldi. Bir not iliştirdim başına. Şöyle diyor. Aşk niçin önce katil gibi olur? Ta ki gerçek aşık olmayan ondan kaçsın diye. Her yanı ay gibi ışıtan güzel. Sen bir taze haber gibi gelmiştin. Her gelişin bir taze haberdi. Aşk da alıp verilen, altın bir vakitte yaşadığımız. Sen hem akılsın, hem can. Hem busun, hem o. Hem su senden ibaret, hem ekmek. Hem dostsun, hem dostla buluşan mağara. Neden böyle kuru dala dönmüşsün? Yüzüme baksana, ne diye sararmış bir yapraksın, ilkbaharı seyretsene. Yokluktan doğdun, uzun bir kıtlıktan geldin. İster kuş olsun, ister yılan, akrep, hepsini siler, sömürürsün. Ne olursan ol, şu sözü dinle. Bu söz senin canına ait bir sözdür. Sen kendini dert sanmışsın, halbuki dermansın. Sen kendini kilit sanmışsın. Halbuki anahtarsın. Başkasını istemedesin. Ama kendi güzelliğini, kendi yüzünü görmüyorsun. Halbuki eşsiz bir güzelsin sen. Sevgiye ulaş. Kendine bağlanma. Çünkü gezgincisin. Tessin. Çeviksin. Teksin sen. Bütün bu tatsızlıkların şu tat isteğinden gelir. Tadı terk edersen eğer, zehir, şeker gelir sana. Bütün mutsuzlukların, mutluluk isteğinden gelir. Değilse, bütün mutluluklar, azar azar gelir sana. Bütün kararsızlıkların, karar istediğinden gelir. Kararsızlığı dilesen, bir istikrar gelir sana. Birisinin ırkası sen oldun mu, asla çıplak kalmaz o. Birisinin çaresi oldun mu, çaresiz kalmaz o. Ay, utanır senin yüzünden, mesler selam eder sana. Huzurum sen, mesler selam eder sana. Bir kar tanesi, bütün bu tatsızlıkların şu tat isteğinden gelir. Kararsızlığı dilesen, bir istikrar gelir sana. Hadi bakalım. Şimdi yeni bir yazıyla daha tanışacağız. Belki dil biraz tanıdık gelir. Hadi bakalım. Yeni bir melodi. Ölümle yan yana, yüz yüze, göz gözeyim. Üç gecedir böyleyim. Benim mi bu el? Kimin o yürek? Kimin bu göğüs? Hangimiz olduğunu kim bilecek? Dünyayı kandırabilirim. Ama kendimi kandıramam.
Yeni doğmuş bir çocuk kadar tenhayım seninle. Enginlerde kanat çırpan bir martı gibi hürüm. Sana en muhtaç olduğum şu anda gel. Yaşamak olsan da gel. Ölüm olsan da gel. Ne yaşamaktan korkum var, ne de ölmekten. Bu karanlık bitse artık. Bir ay doğsa, bir deli rüzgar çıksa. Şimdi bin güneş doğsa, götürmez karanlığımı. Yanmaz elinin değmediği ışıklar. Bu benim yüreğim. Her acıya göğüs geren, verdiği her mihnet için şükreden. Çirkinleşen bir dünyada, bugün, yarın derken, gökler masmavi, yaprak yemyeşilken, bir dünya gördüm kadınların gözlerinde kapkara. Apansız uyanırsan gecenin bir yerinde, gözlerin karanlığa dalarsa, bir sıcaklık duyarsan ellerinde ve saatler gecikmiş zamanları çalarsa, aydınlık yakın. Ben sende buldum kendimi. Sende sevdim. Senin yanında değerlendi zamanlarım. İstanbul, seninle İstanbul'du. Seninle yıllar boyu mevsim bahardı. Ben seni sevdim mi? Sevdim. En büyük, en solmayan güller açtı içimde. Bir daha dünyaya gelsem, yine seni severdim. Beni üzesin diye, beni deli divane edesin diye. Biliyorum, sen de bir daha dünyaya gelsen, yine beni sevmezdin, kahrımdan öleyim diye. Unutma ki, her seven atsız bir kahramandır. Unutma ki, insan sevildiği kadar insandır. Beni seveceksen, iyi sev. Pişman et dünyaya geldiğimi. Sevmeyeceksen, zaten pişmanım demektir. Ey benim gülen yüzüm, sevgilim. Senin güzelliğin dünyaya dedikodudur. Bu ne güzellik, bu ne yüz, bu ne güldür. Acaba saçın amberi görüp mis kokulu mu olmuş? Bu ne saç, bu ne kahkül, bu ne zülüftür. Aklım saçının kokusuyla doludur. Bu ne güzel koku, bu ne ıtır. Bu ne hoştur. Gözyaşı dalgalarım taşıp başımdan aştı. Bu ne deniz? Bu ne ırmak? Bu ne nehirdir? Muhibbi ansızın divane oldu. Bu ne aşktır? Bu ne derttir? Bu ne huydur? Senin yüzünü görmedikten sonra yüzlerce dünya güzeli görmüşüm. Ne önemi var? Senin sözün olmadıktan, senden bahsedilmedikten sonra yaşayışın sırrını duysam ne işime yarar? Sen olmayınca ben kış mevsimi gibi soğuk bir hal alıyorum. Halk benden hoşlanmıyor. Benim yüzümden azaba giriyor. Fakat seninle beraber olunca hoş bir hal alıyorum. Bozulmuş bir suyun kullanılır bir hale gelmesi için ne yapmalı? Onunla tekrar ırmağa karışması lazımdır. Kötü huyumun düzelmesi, güzelleşmesinin çaresi nedir? Tekrar sevgilinin yüzünü görmektir. Ey benim gülen yüzüm, hayalim, içinde sevgiliden başka hiçbir şey olmayan şu gönlüme yemin ederim ki, senin sevmediklerini ben de sevmem. Canımı sana feda edemezsem eğer, o can dertsiz kalmasın, gamdan kurtulmasın. Başından bela eksik olmasın. Gözlerim senin için ağlamıyorsa eğer, kararsın, hiçbir şey göremez olsun. Senden başkasına ümit bağışlarsam,
Umudum gerçekleşmesin. Olmasın. Ve ben hayal kırıklığından kurtulmayayım. Senin için yaşamıyorsam eğer, varlığım sana ait değilse, ben o varlığı istemiyorum. Yıkılsın gitsin. Gönlüm de düşmanlara ait. Düşmanlara karşı hiçbir dilek bulunmasın. Çünkü benim gönlümde senin rızanı kazanmaktan başka bir dilek yoktur. Sensiz geçen bir anı dahi kaza edemem. Lakin ne çare ki? Başa gelen senin takdirinden başka bir şey değildir. Şu dünyada hangi güzel, hangi güzellik vardır ki senin güzelliğinden onda bir pırıltı bulunmasın, senin ışığın vuruşundan ibaret olmasın. Hangi padişah, hangi emir vardır ki senin dilencin, senin yoksulun olmasın? Ey gönül, sen mümkün oldukça gözünü sevgiliden ayırma. Bir kar tanesi. Ey benim gülen yüzüm, senin güzelliğin dünyaya dedikodudur. Bu ne yüz, bu ne güldür. Şimdi, geçenlerde bir şiirden bahsetmiştik. Bahsetmiştim İlhan Berk'ten. O zamanlarda tanıştığım yazılardan biriydi. Bir şehri güzelleştiren şiirlerinde bahsedilen İstanbul mudur bilmem ama her insan bir dönem İstanbul'a ayak basmıştır. Herhalde birçok şairin İstanbul'dan geçmesinin en büyük sebebi de aşıkların oraya toplanmasıdır herhalde. Hadi bakalım. Merhaba Selam Eri. Melodi sesimiz nasıl? Bertuke Fermente, merhaba. Yusuf Ford, merhaba. İşte kurşun kubbeler şehri İstanbul'dasın. Havada kaçan bulutların hışırtısı. Geçen tramvayların camlarına yağmurlar yağıyor. Hiç kımıldamıyorlar. Şehir elleriyle yüzünü kapamış, bütün iştahıyla ağlıyor. İnsanlar sokak sokak, çarşı çarşı, ev ev. İnsanlar sırt sırta omuz omuza verip durmuşlar. Bir anda şehrin dört bucağına akacaklar. Bir anda iki ayrı kıtadaki insanlar gibi sarmaş dolaş olacak. Hiç konuşmuyorlar. Hepsi dar, kapanık yerlerde, sıkıntılı işlerde çalışırlar. Hepsi deli gibi severler yaşamayı. Dünyada işlerine giden insanları görmek kadar güzel bir şey yoktur. Biliyorum. Artık akşama kadar onları hiç görmeyeceğim. Ne oldu bana? Taşı taş üstünde bırakmayan bu zelzele nedir?
Durduğun yerden İstanbul Köprüsü, tramvayları sanki yürüyor. Bu sislerin ve bulutların arasından en sonra harekete geçen Kız Kulesi'dir. Büyük bir bulut gelip durmuştur. Gözleri pırıl pırıldır balıkların. Bir İstanbul göğü altında ağlamak. Hepsi denizden geçen hayatlarını düşünüyorlar. Dokunsanız ağlayacaklardır. Bu saatte dünyada sabahtır. Bu saatte yeryüzünün birçok limanlarına gemiler girip çıkar. Bu saatte İstanbul insanı deli eder. Bu saatte yeryüzü çalışan insanların elindedir. Bu saatte düşman uykudadır. Sen yatağı, yorganın bir faytonda dünyada yapayalnız olduğunu hissediyorsun. Sen üzerleri camlarla örtülü garlar, vagonlar hayal edersin. Bir şarkı halinde girerler rüyalarına. Mavi gök yerinden oynar. İnsanlar, deniz esner. Bakarsın, dünya güzeldir. Sokaktan bir şair geçer. Hiçbir şey için değildir. Gözleri büyümüş bir kız köprüden geçenlere bakar. Konuşmak ister, konuşamaz. Bu kubbe, bu baştan ayağa kuşanmış dağlar için deli olunur. Sen geceler ardının mahzun insanları için ağlarsın. Sen istediğini düşün ve yap. Böyle hep insanların arasındayım, yürüyorum. Ben küçük bir asmanın süslediği bu dar sokağı seviyorum. Gökyüzü diye. El kadar bir bulut parçası uzanır burada. Hiçbir şey yokken yaşama arzusu verir insana. Benim dünyayı ve insanları bu sokaklardan ibaret bulduğum zamanlarım vardır. Bir gece bir lokantadaki kadın hatırımdadır. Ben o zamanlar dehşetle hassastım. Bu sokağın bir kızı vardır, düşünürüm. Bu gelip geçenlere gülen kadın, artık hiç kimseyi beklemediği için neşeli. Bu en çok aşktan korkar. Bu sıkıntıyı sevmez başını, alıp gider. Sen çiçekli beyaz sabahınla hatırıma gelirsin. Ağır bir çay kokusu dağılır saçlarından. Ben onlar kadar dünyayı sevenlere rastlamadım. Benim onlar için yazdığım şiirler vardır. Gökyüzünden kalkan bir yıldızın nereye düştüğünü onlara sorun. Söylesinler. Ben bu sokakların ağır bir öğle güneşi altında gerindiklerini bilirim. Göğün sonuna kadar alçalışını, gökyüzünün aziz oluşunu. İşleri için sabahla evlerini terk eden insanlar gördüm. Ben insana en yakın sıkıntıyı, neşeyi bu sokaklarda gördüm. Hep iyi şeylere hasretler. Hepsi güzel günlere inanmışlar. Mutlaka bir rahatlık olan denizi ve gökyüzünü görmeye çıkmışlar. Denizde ve gökyüzünde hürriyetsiz hiçbir şeyin yaşandığı görülmemiştir. Bilirim. Hiçbir şey dünyada olmaya değişmezsin. Hiçbir şey dünyada olmak kadar güzel değildir. Benimle ol. Gökyüzü birdenbire düşüverecek. Sen büyük kaderimizin şehri. Sen elimiz ayağımız. Sen uğrunda şarkı yaktığımız. Seni beklemişiz. Sen zindanların arasından doğrulmuş geçiyorsun. Biz sen eskisin dünyamızda. Biz sen eskisin. Kalbimi kainatın kalbiyle birleştirdiğimden beri cümle alemin sesinde yüreğimin atışını duyar oldum. Sağın neresi dedi. Senin olduğun yer dedim. Solun neresi dedi. Yine senin olduğun yer dedim. Benim olmadığım yer neresi diye soracağından korktum. Zira senin olmadığın yer yok ki diyecek olsam belki de kaşlarını çatar. Beni azarlardı. Her gelen seni sevdi. Bağlandı. Bırakıp gitti. Her gelen sana yeni zincirler bıraktı. Biz sen eskisin dünyamızda. Biz sen sonu gelmeyen kederler, kinler, zulümler içinde.
asırlardır beklediğimiz, anneden doğma kör bile gün olup gözlerinin açılacağı ümidini besler. Ruh için ölmez derler. Ölmez mi? Biliş tutmamış her ruh zaten ölüdür. Hattan ırak olan ruh yaşar mı ki ölsün? Bundan böyle seninle, senin önünde eğilmeler, yalvarmalar. Bundan böyle işler, devletler, topraklar, cumhuriyetler seninledir. Bundan böyle dünyanın ölmez şairleri seninledir. Adına şiir yazılan kadın, ismi çok bilinen bir kadın ve aynı anda 4 tane Türk şairin aşkı içinde olan ve çok güzel kadın diye tabir edilen kadınlardan biriydi. Bu bilgiyi daha önce paylaşmıştık. Ama konu bu değil. Hadi bakalım. Soru cevap yapıyorduk şiir yayınlarında. Uzun bir seri olmuştu. Bu da onlardan bir tanesi. Yeni bir melodiyle yeni bir konuşma. Bu ikili konuşmalara çok dikkat ediyorum düzenlerken. Çünkü bir tarafta mücadeleci, bir tarafta açıklayıcı rolü üstlenen 2 kişi var. Fakat roller sürekli değişiyor. Bir oyun gibi aslında. Hadi bakalım, hepimize gelsin. Melodi sesimiz nasıl? Yaren merhaba. Solar merhaba. Yaren. Şeyma merhaba. Yusuf merhaba. Hepimize gelsin. Neden kimsenin içindeki iyiliği görmesine izin vermiyorsun? Gece kafanı yastığa koyduğunda uyuyabilmek istiyorsan, tamamen iyi bir insan olmaya çalışmaktan vazgeçmen gerektiğini biliyorsun, değil mi? Kimseye kötülük yapma. Ama insanlara iyilik yaparken, hatta severken sınırını bil. Yoksa başkasına iyilik yaparken kendine kötülük yapmış, başkasını severken kendini sevmeyi unutmuş olursun. Çünkü insanlar iyilik görünce iyi şeyler bekliyorlar. Ve ben kimsenin beklentilerini karşılamaya çalışmak istemiyorum. Bağ kurmaktan mı korkuyorsun? Çok gülenin heybeti azalır. Şaka yapan hafife alınır. Bir şeyi çok yapan onunla tanınır. Çok konuşan yanlışa düşer. Çok yanlış yapanın utanması azalır. İnsanlardan uzak durursan ne ihanet edebilirler ne de incitebilirler. Ama bu durumda hep yalnız hissedersin. İnsanlar bu yalnızlık hissinden asla kurtulamazlar. Buna rağmen yalnızlıklarını unutabilmeleri sayesinde yaşamaya devam ederler. Yani yalnız insanlar yalnız kalmayı biliyorlar.
ve böyle yaşayacaklar. Peki ya aşık olurlarsa? Gücümü içimdeki güçsüzlükle savaşırken kaybettim. Böyle travma geçmişi olan insanlar hiçbir şeyi aşk kadar istemezler. Aşk ancak sevgi onlara çok yabancı olduğu için sevgiyi bulduklarında ondan şüphe duyarlar. Kabullenemezler. Test ederler. Ve kendilerini sevmeye çalışan insanları da cezalandırırlar. Kendilerine kötü gelen biriyle tanıştıkları ana kadar. Kendilerine kötü davranan, ihmalkar, kaba biriyle tanıştıklarında bu onlara tanıdık gelir. Bu kişiyi nasıl yönlendirebileceğimi biliyorum. Onu tüm kalbimle seveceğim. Ama onları seven biriyle tanıştıklarında senin sorunun ne? Beni neden seviyorsun? Ondan şüphe duyarlar. Seni sınayayım, sana bağırayım, senden ayrılıyormuş gibi yapayım. Seni test etmeme izin ver. Ama ihmalkar biriyle tanıştıklarında seninle ne yapacağımı biliyorum. Tam benim ilacımsın derler. İnsanlar yavaş yavaş güvenmemeyi, inanmamayı, sevmemeyi, kronik şüpheci olmayı öğrenir. Bu gerçekleştiğinde artık ne yazık ki çok geçtir. Ama ihmal edilen her şey ölür. Ertelenen her şey ertelendikçe daha da uzaklaşır. Söylenemeyen her söz kalbe yük olur. Yürünmeyen yol birikir. Her şey yerinde ve zamanında güzel. Bir şey unuttun. Kaçınılmaz olanı değiştiremezsin. Bir kar tanesi. İnsanlar iyilik görünce iyi şeyler bekliyorlar ve ben kimsenin beklentilerini karşılamaya çalışmak istemiyorum. Bir kar tanesi. Gücümü içimdeki güçsüzlükle savaşırken kaybettim. Merhaba Sena'cığım. Akın merhaba, Rugal merhaba, Teklayın merhaba. Hadi bakalım. Yeni bir melodiyle tanışacağız birlikte. Çok güzel ve aynı sanatçıyla devam edeceğiz. Bir not iliştirdim başına. Şöyle diyor. Bazı şeyleri içinizde halletmeyin. İçiniz ölüyor sonra. Hep yaşadığımı hatırlatıyorum kendime. Diyorum ki, işin acele. Bir gün ne el kalacak tutmak için, ne yürümek için bacak, ne bulutların seyri.
ne de bir hatıra dünyamızdan. Çünkü hatıralar kuşlar gibi. Dal ister konacak. Bir gün yaslanmak istesen pencereye. Diz çökmek istersen nafile. İş işten geçmiş olacak. Güzel bir şey gördü mü insan? Dokunmaya korkar bozarım diye. Ben de neresinden başlasam bilemedim. Işık kör edicidir diyorlar. Özgürlük patlayıcı. Lambamızı bozan da, özgürlüğe kundak sokan da onlar. Uzandık mı? Patlasın istiyorlar. Yaktık mı tutuşalım? Ne gitmek istiyorum? Ne kalmak? Ne yaşamak? Ne ölmek? Ne gülmek? Ne ağlamak? Unutulmuş gibiyim ben. Ve insan bir bakıma unutulmuş gibidir. Şimdi bu kışa girişin hüznü müdür? O mudur? Benim her duygum biraz hüzün gibidir. Beni hırpalamadan sevmenin bir yolunu bulacaksın. Beni bırakıp gitmene kırgınım. Kendime ise her şeye rağmen bir umutla seni bekleyişime kızgınım. Benim sana olan kızgınlığım geçer de, kendime olan kırgınlığım bir ömür bitmeyecek. Senin için yapraklarını kopardığım papatyalardan özür diledim dün gece. Haklısınız dedim. Ne sevdiği belli, ne sevmediği. Sevilmek. Ama ben değil. Seviliyor olmak. Ve senin tarafından değil. Sevmek. Ama benim için değil. Rol yapmayı, bilmemeyi bilmek. Ben düşlerimi hayalimden önce görürüm. Ben yarınları bugünden tanırım. Adı varken kendi yoksa yenilmişliklerimin, kendi katili olurum kalbimin. Elinizde pusula var ama yönünüzü bulamıyorsunuz. Kolunuzda saat var ama pili bitmiş. Önünüzde kağıt var ama kalemi bulamıyorsunuz. Yazmak isteseniz de cümle kuramıyorsunuz. Beni bu hale getiren, verdiğim mücadelenin içine değil, dışına bakanlar, başına değil, sonuna yetişenler, seferi değil, zaferi önemseyenler. Dağdaki yokuşu görmezler de tepeye göz dikerler. Bir tek Allah bilir düşe kalka çıktığım yokuşlara. Pul kadar değeri olmayan birine altın kadar değer verirsen miras gibi harcıyor seni. Hayatın nankörlüğü bu. Beni üzecek gücü sana verdiğim için kendimden özür dilerim. Sevgili kendim, sana böyle bir harita çizip çıkmaz sokağa bile bile girip sonrasında inadını ilerlemeye çabaladığım için özür dilerim. Bana inanıyor musun? Sadece dönüp geçmişine baktığında sonrasında iyi ki olmamış dediğin, hatta olmadığı için şükrettiğin yaşanmışlıklara rastlayacaksındır. Hem de o zamanlar gerçekleşmesini ölürcesine istediğin dualar. Senelerini bir hiç uğruna harcadığını fark ettikten sonra, artık tek bir haftanı bile herhangi birine harcamak istemiyorsun. Korkakça dua etmiyorsun. Ne olur bir daha göreyim onu. Keşke yazsa değil de, hakkında hayırlısı neyse, onu istiyorsun. Hiç yanlış yapmadım diyemem. Ama hep ne istediysem onun peşinden gittim. Bazen de yanlış olmasına rağmen, doğrunun peşinden koştum elimden geldiğince. Hani derler ya, hayattaki en zor şey, geçeceğin köprülerle, yakacağın köprüleri ayırt etmektir. Hayat bize ne getirirse getirsin. Bizi biz yapan, yaşadıklarımızdan sonra yaptıklarımızdır. Hiç beklenmedik anda gelecek güzel bir şeyin hayatımı değiştirip devranı döndürmesini bekliyorum. Çünkü çabanın her türlüsünü sarf ettim. Benlik bir konu yok belli ki. Ama üç şeyi asla unutmam. En zor zamanımda beni terk edeni, en zor zamanımda bana yardım edeni ve en zor zamanıma neden olanı.
Bir kar tanesi. Hayat bize ne getirirse getirsin, bizi biz yapan, yaşadıklarımızdan sonra yaptıklarımızdır. Hazal, merhaba. İbo, merhaba. Selin, merhaba. Arater, merhaba. Hadi bakalım. Büyük şairlerden biri tanışacağımız yazısıyla daha önce bir kere okumuştuk. Hadi bakalım. Çok uzun zaman geçti aradan. Bu da melodilerin babalarından. Çünkü yıllardır bizimle ve çok usta ellerden çıkma. Hadi bakalım. Melodi sesimiz nasıl? Hasret kalbimden vururken resmin karşımda duruyor. Gözümde tüterken yüzün, bütün fotoğraflarda gülümsüyorsun. Zaten hep gülümsemez miyiz biz? Bazen gerçek, bazen sahte. Belki bir gün birisi özlemle baktığında mutlu hatırlasın isteriz. Gelip de geçtiğimizin her zaman bilincindeyiz de çok ender fark ederiz. Kalan oluncaya dek daha çok üzülürdüm yitenler için. Yine de ölen için daha zor olmalı ölmek. Zaten kolay olsaydı çoktan bırakmış olurdum hayatın yakasını. Kulaklarımda çınlamasın diye sesin. Her gün tekrar tekrar sevmeyeyim diye seni. Ve her gece yanmasın diye içim. Ardından bakarken yüreğime akan yaşlar. Sapsarı bir gül düşürdü toprağıma. Dikenleri kanatsa da zaman zaman. Kokusu her dem taze. Kaybettiğim her şeyle anlam kazanan hayat. O ilk anda yine düştü gözümden. Ve bir gün yine yüceldi. Üstelik sen dönmeden. Kayan her yıldızla buğulanan gözlerim. Umudu arıyordu. Doğan her güneşte. Gülümseyen her yüzde. Bir gün aynada çıktı karşıma. Şaşırmadım görünce. Böyle öğretmişti hayat. Düştükçe kalkmalı. Kim ölse yaşamalıydık. Ben de yaşadım. Gel gör ki sen hala ardından ağıtlar yazdığım, yokluğuna metiyeler dizdiğimsin. Sen rüyalarımda bile görüşemediğim, her zaman yüreğimdeyken erişemediğimsin. Sen hayatı ilk reddeden, ölümle ilk yüzleşensin. Kendimi hep beklerken bulduğum gelmeyenim. Asla dönmeyecek olan gidenimsin. Sen sevinci kalabalık, kederi yalnız, yüreği hüzünlü, gözleri yaşsız. Hep batarken rastladığım güneşimsin. Eski bir vazoda kurumuş sarı güller. Sarı bir defterde solmuş şiirlersin. Sen sadece dünümsün. Bugünüm. Yarınım değil. Ama dünde kalmak istemezsin. Bilirim. Bilmem. Son sözlerim bana yaptığı gibi seni de titretir mi? Bir sen olduğun gibi. Bir seni her şeye rağmen. Bir seni hala. Yine akşam oldu. Yalnızlık omuzlarıma çivisini çaktı yine.
uzaklık aynı gerçi. Her yerdeyken onun uzaklığın pek değişmedi. Yine akşam oldu, orada olduğu gibi. Galiba ben baştan kaybetmişim. Belki de ben baştan kazanmışım. İnsanlık kaybetmiş. Yanlış trenden indin. Seni şehrin aynasından geçirdiler. Sana baktım yıllarca. Sen bir el uzanışıyla aydınlanan yeni ay mısın? Sen kalbe hançer gibi giren. Sen kalpten ağaç gibi çıkan. Sen geldin ve benim deli köşemde durdun. Bulutlar geldi ve üstünde durdu. Merhametin ta kendisiydi gözlerin. Merhamet, saçların ıslatan sessiz bir yağmurdu. Sen geldin, benim deli köşemde durdun. Bulutlar geldi, üstünde durdu. Bana bunu öğretmediniz. İnsanlar havada uçtu ama yerde öldüler. Bunu bana öğretmediniz. Siz kağıttakileri ve kelimelerdekini ve sözlerdekini nasıl sileceğimi öğretmediniz. Bir kar tanesi. Sen sevinci kalabalık, kederi yalnız, yüreği hüzünlü, gözleri yaşsız. Hep batarken rastladığım güneşimsin. Hadi bakalım. Yeni bir melodiyle tanışacağız birlikte. Düzenlerken çok zevk aldım bu yazıyı. Farklı. Burcu merhaba. Müjdat merhaba. Joe merhaba. Bir not iliştirdim başına. Şöyle diyor. Dünya sana hiçbir zaman hayatını tanımlayan bir gün vermemiş gibi yaşamaktan bıkmadın mı? Üşüyeceksin. Çıkma dışarı. Yorulacaksın. Otur. Ben taşırım. Bırak. Yavaş yürü. Kendine iyi bak. Sen uyu. Ben yalnız giderim. Nehirler geçip duruyorum. Ormanlarda yürüyerek. Güneşi severek. Her gün dikenler söküp duruyorum. Geceleri hayaller kurup duruyorum. Havada gelecek kokusu var. Her yerde hissedebiliyorum. Düşünüyorum yürüdüğüm her an. Ve her belirsizliğin her saniyesinde. Bilmemenin her anında. Sanki zamanın içinde kaybolmuş bir rüyada gibiyim. Sanki ışık sesleri olan. Sanki bulutların kokusunun derinlerinde kaybolmuş gibiyim. Fısıldıyor bir ses. Hey. Seviliyorum diye aldatarak kendimi. Kahroluyorum. Ama çıkarmıyorum sesimi. Beni ağlatacak bir bahane bul. Ufuğu saran karanlık gibi. Korkunu gizle. Yalan söyle. Kur hep hayal. Ve devam et böyle. Düşen melek gibi göğü sarsarak belir. Nedir yalan? Nedir doğru?
Neye inanayım hayatımda? Bir kelime hiçbir şey söylemez. Ve aynı zamanda her şeyi saklar. Suyu saklayan rüzgar gibi. Çamuru saklayan çiçekler gibi. Bir bakış hiçbir şey söylemez. Ve aynı zamanda her şeyi söyler. Yüzündeki yağmur gibi. Ya da define haritası gibi. Bir gerçek hiçbir şey söylemez. Ve aynı zamanda her şeyi saklar. Sönmeyen bir şenlik gibi. Toza dönüşen bir taş gibi. Geri çekilmekten o kadar bıktım ki her şeyi dağıtabilirim. Eskiden dünyayı yönetirdim. Emri verdiğimde denizler yükselirdi. Şimdi sabah tek başıma uyuyorum. Eskiden zar atardım. Düşmanlarımın gözlerindeki korkuyu hissederdim. Amansız ve vahşi bir rüzgar vardı. Kapıları uçuran ve beni içeri alan. Çatlak camlar ve davul sesleriyle. İnsanlar benim ne olabileceğime inanamadı. Ben sık sık yardım istemem. Kendi iyileşmemi kendim hallederim. Niyetim iyiydi. Ve umutlarım vardı. Ama anladım. Her şeyin değişmesi için yer yok. Hadi bakalım. Şimdi. Evrenin sırrı. Açıklanmaya çalışılan ve açıklanan bir gizem. Bir de şairler var açıklamaya çalışan evreni. Dünyaya alıp vereceği olan, hiç meselesi olmayan. Bu çok paylaşılan bir yazıydı, çok paylaşılan bir şiirdi. Hadi bakalım, uzun zaman oldu. Duyalım birlikte. Kutlamaları en sonda okuyacağım. Melodi sesimiz güzel mi? Ne kadar güzelsin dünya. Ne kadar görkemli. Işığa itaatin ne kadar kusursuz. Ve güneşe teslimiyetin ne kadar asil. Ne kadar sevgi dolusun gölgenin altında. Ve yüzün ne kadar cazibeli bilinmezlikle. Şafağın şarkısı ne kadar huzur verici. Ve ne kadar haşin akşamının övgüleri. Ne kadar kusursuzsun dünya. Ne kadar büyük. Düzlüklerine yürüdüm. Kayalık dağlarına tırmandım. Vadilerine indim. Mağaralarına girdim. Düzlüklerinde hayalini buldum. Dağlarında gururunu. Vadide sükunetine tanık oldum. Kayalarında azmine. Sen zayıfsın. Ve güçlü. Ve mütevazı. Ve mağrur. Sen esneksin. Ve katı, ve açık, ve gizemli. Denizlerini açtım,
ve nehirlerini keşfettim. Meçhezirlerinde ebediyetin konuştuğunu duydum. Ve tepelerinde çağların şarkılarını söylediğini. Dağ geçitlerinde ve yamaçlarında yaşamın yaşama haykırışını dinledim. Sen ebediyetin ağzı ve kulakları, zamanın telleri ve parmakları, yaşamın gizemi ve kararlılığısın. İlkbaharın uyandırdı beni ve nefesinin tütsü gibi yükseldiği bahçelerine götürdü. Sakin ve temiz bir gecede ruhumun pencerelerini ve kapılarını açtım. Yüreğim tutku ve hırsla dolu. Seni görmek için çıktım. Ve seni, sana gülümseyen yıldızlara bakarken gördüm. Ben de koparıp attım zincirlerimi. Çünkü ruhun ikamet ettiği yerin senin yerin olduğunu anladım. Onun arzuları senin arzularında büyür. Huzuru senin huzurundadır. Ve mutluluğu senin bedeninde, yıldızların parladığı altın tozdadır. Bir gece gökyüzü griye dönerken ve ruhum kaygılı ve endişeliyken sana geldim. Ve sen bana öfkeli fırtınalarla geçmişi bugünle savaştıran, eskinin yerine yenisini koyan ve güçlünün zayıfı dağıtmasına izin veren bir dev gibi göründün. Orada öğrendim İnsanların yasasının senin yasan olduğunu. Fırtınasıyla kuru dalları koparanın yorgun bir şekilde öleceğini öğrendim. Biz rüyalar olmadan uyuruz. Ama sen ebedi uyanıklığında rüya görürsün. Biz kılıç ve mızraklarla senin canını deleriz ve sen yaralarımızı örtersin. Biz senin bahçelerine kafa tasları ve kemikler gömeriz. Ve sen onlarla servi ve kavak ağaçları yaratırsın. Top ve bombalar yapmak için senin maddelerini alırız. Sense o maddelerden zambaklar ve güller yaratırsın. Ne kadar sabırlısın ve ne kadar merhametli. Tanrının uzun dallarıyla gökyüzüne ulaşan ağaç olmak için gök kubbenin bahçesine atılan bir tohum musun? Yoksa devlerin devinin damarlarındaki bir kan damlası ya da alnından damlayan bir ter damlası mısın? Güneşte olgunlaşan bir meyve misin? Mutlak bir bilgi ağacından mı oluştun sen? Sen kimsin dünya? Sen bensin dünya. Sen benim görüşüm ve anlayışımsın. Sen benim bilgim ve hayalimsin. Açlığım ve susuzluğumsun. Sen benim hüznüm ve mutluluğumsun. Sen gözlerimde yaşayan güzellik, yüreğimdeki özlem, ruhumdaki hiç bitmeyen yaşamsın. Sen bensin dünya. Benim benliğim olmasaydı sen de olmazdın. Bir kar tanesi. Top ve bombalar yapmak için senin maddelerini alırız. Sen son maddelerden zambaklar ve güller yaratırsın. Ne kadar sabırlısın dünya ve ne kadar merhametli. Son 3 şiir. Hadi bakalım. Bu daha önce okuduklarımızdan. Uzun zaman olmuştu. Hadi bakalım. Melodi sesimiz güzel mi?
baştan. Ben hiç orada mıydım? Onca dışkırıklığı arasında. Hayatımdan geçen onca yüzler galerisinde. Bir beklenti, birdenbire. Gerçekten gerçekleşebilir mi? Bu hep böyle. Böyle gider mi? Doğru yerlerde, doğru zamanlarda bulundum. Ama hiç bu kadar doğrusu olmadı sanki. Bir inci yaklaştırdı bizi. Zeytin yapraklarına gömmeliyim seni. Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, menekşe yağıyla olmalıyım. Kalbin pırpır etmesi, içindeki kelebeğin kanatlarının çırpması neden? Onu arama ihtiyacı neden? Her şey buz gibi bir mermerin üstünde pelteleşip kalmayacak mı? O kafamı okusun. Hiç konuşmayalım. Lazer bir bakışla baksın bana. Ve ben ondan korkayım. Ve ne olur, ne olur gölge gününün azabını göstermeyin bana. Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bir menekşe kokusunda seni. Biliyorum, beni çok sevmiyorsun. Benimle biraz oynuyorsun. Ama aşk çok uzaktadır bundan. Aşk aynı anda aynı şeyi düşünebilmektir. Biliyorum, hiç kimseyi çok sevmiyorsun. Hatta kendinle biraz oynuyorsun. Ama aşk çok uzaktadır bundan. Aşk böyle bir kaptan su içmektir. Ama sen çok korkuyorsun bundan. Bilmiyorum neden. Ötekini biliyorum. Onu bana söyleyecek cesaretin yok. Ne kadar zaman önceydi? Evet, öyleydi. Tanrım, ol dedin mi? Bir şey oluyor. Olmasın dedin mi? Olmuyor. Bana masum bir yüz ver Tanrım. Masum bir yürek, kanatlarım olsun, uzun saçlarım. Bana müsamerede melek rolü ver. Ne garip bu aşkı nihiliz şeylerle balayı defterine yazmam. Bunca yıldır kıyamıyordum ona. Ben de senin gibiyim aslında. İşte bu yüzden paçavrası çıkıyor yüreklerimizin. Bir kar tanesi. Biliyorum, hiç kimseyi çok sevmiyorsun. Hatta kendinle biraz oynuyorsun. Ama aşk çok uzaktadır bundan. Aşk büyülü bir kaptan su içebilmektir. Ama sen çok korkuyorsun bundan. Zaman çok hızlı, çok yavaş, çok boğucu, çok şaşırtıcı. Geçip giden bir şey mi gerçekten, yoksa biz mi geçiyoruz zamanın içinden? Babam sönmüş bir yıldız gibi kayboldu uzay boşluğunda. O her aklıma geldiğinde, özlemek bir el olup sıkıyor kalbimi. Her insan bir duygu olsa, babam özlemek olurdu. Her acı, her çaresizlik, her çırpınış, her dibe batış, aramızdaki anlardan oluşan bir sonsuzluk yarattı. Alışmak, uydurmaca bir kelimeydi. Zamandı işin özü. Henüz dünyadan haberim yoktu. Alışmak değildi anlamam gereken. Zamandı. Zamanla alışırsın dendiğinde, kimse alışırsın demiyordu aslında. Zaman diyordu herkes. Zaman. Sevdiklerimizle aramıza yüzyıllık ayrılıklar, bin yıllık mesafeler yaratan zaman. Hayatı başımıza gelen bir şey sanıyoruz ya. Hayat bir oluş hali sadece. Orada, burada, her yerde. Devasa bir göz olup seyretmiyor bizi uzaklardan. Bir beyni yok. Bizim hakkımızda yargılara varmıyor. Bizi düşünmüyor, bize acımıyor. Bir kalbi olmadığı için sevmiyor bizi.
iyi bir insansın diye başına iyi şeylerin geleceği yok. Üzülmek, acı çekmek, sevinmek bile başkasına muhtaç. Bir başkasını görünce ancak işte o zaman gerçekmiş gibi. Kendimizi hep bir başkasıyla anlama. Hep bir başkasına anlatma gayreti. Bir başkasına baka baka ancak kim olduğunu bilme yanılgısı. Kimim ben? Tüm gözler yok olup gitse, ben hiç yaşanmamış mı olacağım? Hiçbir göz bana bakmasa, beni ben yapan her şey savrulup gidecek mi boşlukta? Tüm gözler yok olup gittiğinde, ne olacak kainata? Kimsenin bakmadığı bir kainat var olmaya devam edebilecek mi? İnsan bu yüzden var belki. Bu yüzden gözleri var insanın. Merakı var, hayreti, anlama isteği. Biz olmadığımızda kim bakacak kainata? Kim bakacak hayretle sonsuzluğa? Hayat sonsuz seçenekleriyle, uçsuz bucaksız, şahane bir bilinmezlik olarak önünde uzanıyorken, garip bir kibre kapılıyor insan. Kibir denemez aslında. Cehalet. Başına kötü şeylerin gelme ihtimalini düşünememe cehaleti. İnsan ölümü hep başkasının başına gelen bir şey sanıyor. İnsana has bir körlük. Kendini ve dolayısıyla sevdiği herkesi ölümsüz sanma körlüğü. Hayat böyledir. Hiç hazır değilken, işte tam o anda yakalar insanı. Yakar, yıkar, üstünden geçer. Kaç yılım geçtiyse bu dünyada, o kadar yaram var. Alınacak öcüm var. Benden çalınanların bir bedeli var. Şimdi sevilecek yeni insanlar var. Kapatmadan gözlerimi. Şimdi sevmek var. Sanmakla sevmek arasında fark var. Bu farkı anlamak var. Adımlarım var sokaklar boyu. Yorgun bacaklarım, aşılacak sokaklar var. İçimde bin bir özlem var. Mutlu olmak için mutsuzluğa ihtiyacımız var. Harekete geçmek için durmaya, bir kabustan uyanmak için derin bir uykuya, sevmek için yalnızlığa ihtiyacımız var. Kavuşmak için ayrılığa. Şimdi beklemeden ibaretim. Geçecek deyip duruyorum kendime. Başımı okşayan el, ruhumu sakinleştiren ses yine benim. Çünkü umut, öldürdüm sansan da bin kere, bin bir kere dirilir öldüğü yerde. Ama eğer kendinden emin olmaya alışık değilsen, özgüven kibir gibi gelir. Eğer pasif olmaya alışkınsan, hakkını savunmak saldırı gibi gelir. Ve eğer ihtiyaçlarının karşılanmasına alışkın değilsen, kendini önceliklendirmek bencillik gibi gelir. Gençlik, insanın kendisini teselli edememesiymiş. Bunu artık biliyorum. İçimde canavarlar oluyor. Yine de sabırla bekliyorum. Bir kar tanesi. Hayatı başımıza gelen bir şey sanıyoruz ya, hayat bir oluş hali sadece. Orada, burada, her yerde. Devasa bir göz olup seyretmiyor bizi uzaklardan. Bir beyni yok. Bizim hakkımızda yargılara varmıyor. Bizi düşünmüyor. Bize acımıyor. Bir kalbi olmadığı için sevmiyor bizi. İyi bir insansın diye başına iyi şeylerin geleceği yok. Hadi bakalım. Bu gecenin son şiiri olacak. Şebnem'den gelsin istedim.
Kalbin darmadağın olunca kafan da karışır Şebnem. İtalyan kahvesine batırılmış İrlanda çöreğim. Çöpten metal kutular toplayan zombi gibiyim. Şebnem, peynirsiz labirente dönüp duran fare gibiyim. Sana olan duygularımı mesafe, boşluk, bildiğin hiçlik mayalıyor. Bazı konuların açıklığa kavuşturmak için çenemi tutmam ve bir takım sonuçlar elde etmek için de hiçbir şey yapmamam gerekirdi. Asmaların başında nöbet tutmak, üzümlerin olgunlaşmasını sağlamıyor. Saatin akrebinden hız beklememeliyim. Tüm umudumu hayırlara vesile olan aksaklıklar, 12'den vuran yanlış anlamalar ve sorunları halleden hatalara bağladım. Dünyada sahtelik kadar gelişim gösteren başka bir şey yok. O yüzden paradokslarla haşır neşir olmadan hayatımıza canlılık katamıyoruz Şebnem. İmkansıza yatırım yapmadan kazanamayız. Kaybetmedikçe zenginleşemeyiz. Dirilmek için kendimizden başlayarak her şeyi yok etmemiz gerek. Doğru. Ancak yalanların sürekli desteği sayesinde ayakta durabiliyor. Kederliysen güleçliği, sevinçliysen somurtuşu kalkan olarak kullanmalısın. Dostlar rekabet ve imha, aşka kurallar ve prosedürler eşlik ediyor. Sen de benim aklıma uysan, kalbime uysan, belki bu tuhaflıktan büyük heyecanlar çıkarabilirdik. Ben riskleri yönetemiyorum Şebnem. Afeti kontrol edemiyorum. Krize söz geçiremiyorum. Sürprizlerin üzücülük arz etmesi sürpriz olmuyor. Bana öyle geliyor ki bizlerde olgunluk alametleri gibi yansıyan şeyler tecrübelerimizdeki alelade acılıktan geliyor. Güvenliği kilitlerde buluyoruz Şebnem. Emniyetle itimat aynı şey artık ve birine itimat edecek kadar kendine güvenmenin manası yok. İnsan kendi aptallığının büyüklüğüyle yüzleşince kahrolmaktan kaçınamıyor. Kral en büyük soytarı olmak zorunda. Şimdi söylüyorum ya, sabah dünyaya, insanlara inanarak uyanıyor olacağım. Ve bu saçmalığı doğuran şartlar seni benim için dünyanın en değerli insanı kılıyor. Hayatın ölümden, aşkın her ikisinden de büyük olduğuna inanacağım. Keşke başka ihtimaller de olsaydı. Gerçek hatalar yapabilseydim. Ya çok derin acıların, ya çok büyük hedeflerin var, ya da çok inatçısın Şebnem. Bunların hepsi ya da herhangi ikisi de olabilir. Bazı şeylerin anlamını ortaya çıkardığında o şeylerin kendileri çoktan yitmiş oluyorlar Şebnem. Biz aslında kaybettiklerimiziz. Kendisi kaybolunca anlamı parlayan şeylerle kuşatılmış durumdayız. Aslında tüm insanlığı ilgilendiren bunca belirsizlik içinde yalan önce ihtişamını, sonra da gönüllülüğünü kaybetti. Doğrunun önemi kalmayınca yalanı ancak kendine söyleyebilirsin. Kendini bulabilirsen tabii. Çok saçmaladım, bağışla. İnsanın kalbi darmadağın olunca kafası da karışıyor. Mümkünse söylediklerimi unuturken beni aklından çıkarma. Bir kar tanesi. İmkansıza yatırım yapmadan kazanamayız. Kaybetmedikçe zenginleşemeyiz. Koskocaman sarılıyorum canlarımın içi. Koskocaman. Koskocaman. Umarım huzurlu bir gece geçirmişizdir. Huzurlu bir uyku uyuyoruz. Umarım acısız gecelerimiz oluyordur. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Yayında yazan hiçbir şey kaçırmadım. Yeni tekrarlarını izliyorum. Her zaman yaptığımız gibi bir melodiyle gidiyor olacağız buradan. Çok seviyorum. İyi geceler olsun. Huzurlu geceler.